IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Namimpinsan a binurak ni Police Lieutenant Colonel Ryan Ratutar, hepe ti PNP Lawag ti kinaulimik na kalpasan iti indasar ni Attorney Konsehal Jason Pereira nga issue kontra ken kuana kabayatan ti session. Ditoy alinigar ti Police Lieutenant Colonel Ratutar ti alegasyon nga da iti tinutukan na ti paltog ken ilawlawag na iti imbaga ni Attorney Pereira ang nagungungit isuna iti uneg ti estasyon ken saan ngagpastrik iti siya sinuman iti investigation section. Awan met malagib ko nga natututukan ti paltog apo, tinututukak ti paltog. Mainayag ida daytoy ket silulukat ti opisina ti hepe wenno sa dinuman a diso a mabalin apag saritaan da iti konsehal. Well, very basic. Amo ti patrolman, syempre, amok met deta. Mabalin isuna, no, mapanijay under custodial investigation. Mabalin na nga asisan. Mabalin met siguro nga mapanijay, wag lang magulo. Wag lang niyang i-intimidate yung mga pulis natin. At huwag istorbohin kasi madedelay yung mga preparation ng documents. So na dahil ti chance sir nga makapagsalita kayo kanya po Pereira or shall you take the chance sir? Ket no, may makapagsalita, why not? Yeah. Ket papada tayo met nga ako, tao. Kabayatan na napalausmet iti panagyaman ti ama ti babae a may pagarup anapukaw iti biyang ti PNP kang runana iti grupo ni Police Lieutenant Colonel Ratutar. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatok, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.